نذكروا فيها حاجه ملاحه. اليوم راح نحكيو على بطل من ابطال الدفاع عن معطوب الوناس. C'est toujours revendiqué comme algérien. معطوب وطني، انا يكفيني وطني. الدفاع عن معطوب الوناس. راجل من الرجاله صح، لي زون كما يقولوا صح، اللي هو معطوب الوناس، اللي نورمالمون كل جزائري يعرف قصته، ونورمالمون في الجزائر داروا له عيد وطني ليه باسكو هو يسمبوليزي صح روح الكفاح بالفن، روح الكفاح فقلت انا معطوب الوناس يحب الجزائر، عاش جزائريته، يعني عاش الالجيريانيتي نتاعو. رغم سنوات وهم يقطعوا فيه، وهم يشوهوا في صورته في الجورنال، يشوهوا في صورته قدام الملأ، قدام لي زالجيريان كل سورتو اللي ما يفهموش القبيليه. Je préfère dire, n'en déplaise à certains, que je suis kabyle. Et c'est pas utopique de dire qu'on voudrait une république de Kabylie. Une autonomie, être nous-mêmes. C'est toujours revendiqué comme algérien, qu'il a toujours placé la Kabylie au cœur de l'Algérie. Nous remarquons que certains extrémistes essayent de le récupérer pour aller vers des thèses, j'allais dire, séparatistes. Ce que je peux vous dire, c'est que c'était un patriote, c'était un nationaliste, il a chanté l'Algérie, il a toujours revendiqué une Algérie meilleure, une démocratie majeure. Maintenant, après sa mort, il y a eu beaucoup de fausses lectures. On veut amputer dire que c'était un autonomiste. Une autonomie. Il voulait que la Kabylie se détache de la patrie mère. Non, c'est faux. Lui, il ne faisait pas de différence entre un Kabyle et un Moradé ou un Sénien. C'est pas vrai. Il est un nationaliste avéré. On voudrait une république de Kabylie. Donc aujourd'hui, qu'on le laisse tranquille et qu'on lui impute pas des positions qui n'ont jamais été les siennes. لا نكمل لك معطوب الله يرحمه، معطوب الله يرحمه. نعم نكمل لك. نعرفه نعم بيرسونيلمون جو الكوني معطوب. انا نتكلم على وطني، انا يكفيني وطني. يعني نشفع لها نهار اللي دار كونسير في الزينيت قلبت الدنيا، كتبوا في الجورنال، نعاود نفتخر احنا نقولوا جزائري غنى في الزينيت، لكن لقطه ذاك لا مامي لا خالد لا قليل اللي عمر الزينيت يا جماعه. معطوب كان يعمر الزينيت مش باللي زي فيه، كان يجيب كرسي وجيتاره ويقصف والزينيت معمر. On voudrait une république de Kabylie. نعاود نفتخروا كانوا يكتبوا في الجورنال ها قلنا لكم فرنسا تمول فيه وفرنسا تدير له في الحفلات، يكتبوا له مليح الفرون ها مليح الفرون، اضرب الفرون خون بلادك. كانوا يسبوا فيها جماعه ويشوهوا في الصوره، وحنا كعامه الناس كنا نمنوا خاطر ما كناش نفهموا واش يقولوا، نقولوا شوف والله عيب عليه كيما الناس اللي يمنوا نورمال. راهو غلط، راهي ما كانش منها يا جماعه. هذه يزي وزو بجايه القبائل الكل في الجيري يقولوها لكم. كانش منها جماعه. هذه تيزي وزو بجايه القبائل الكل في الجيري يقولوها لكم.
هذيك القبائل قلبهم يغلي، فهمت؟ مش يغلي على الشعب، يغلي على الناس اللي يشوهوا صورته قدام الشعب. الشعب ما تلوموش، كما قلنا لكم مجموعتنا في الفيسبوك اللي ينوضوا يسبوا وذاك ما تلوموهمش يا جماعه. الله غالب، الانسان ضعيف تعطيه صوره مش ملاحه سي نورمال يفا رياجير سولون الظاهر. يقول لك انا قالوا لي بلس بي بلس سي نمن ما يعرفش واش كانوا يقولوا. في تيزي وزو كيف كانوا يعرفوا معطوب. يعني هذه جوست لفته بركه للي كرون للي زون معطوب للناس اللي ربما واحد ما يوصل له وواحد ما راح يوصل له. نورمالمون كيف قلت لكم في اول فيديو، هذا لازمت له يوم وطني ليه، لازمت له يا جماعه، لازمت له تسمى، لازم يتقرا والله في كتب كتب تاع التعليم لازم يكتبوه لانه رمز. Plus qu'un chanteur, Lounès Matoub est devenu un étendard de la laïcité, de la liberté et de la cause catholique. Nouvelle consécration de Lounès, c'est notre identité, c'est notre Kabylie qui est en train de sortir du néant. Je suis fier que nous soyons la 6e ville de France à honorer cette grande figure berbère. Lounès Matoub est désormais l'un des modèles de résistance, de lutte. Son message est un message d'espoir universel. L'espoir de voir nos sociétés combattre l'obscurantisme avec force. Je voudrais vous rappeler ces mots prémonitoires qu'a prononcé Lounès Matoub, que nous honorons aujourd'hui. Je continuerai mon combat jusqu'à l'ultime seconde de ma vie. Je suis de la race des guerriers. Ils peuvent me tuer, mais ils ne me feront jamais taire. Taïn mérite à tous les Amazirs. C'est un immense plaisir de nous retrouver ici en France pour la 13e fois, pour honorer celui qui nous a quittés très jeune, qui a donné sa vie pour un idéal, pour que vive sa grande famille. La Berbérie et notamment la Kabylie.